Halo teman-teman, saya mau tunjukkan kita punya kulkas penyimpanan darah. Ini ya teman-teman, kita punya kulkas penyimpanan darah seperti ini. Yang di video kemarin saya ada tampilkan satu petugas, dia memasukkan darah ke dalam kulkas. Teman-teman bisa lihat sendiri. Sementara kita punya persediaan darah, stoknya tinggal 2. Jadi ini semuanya tadi 4, sekarang 3,9. Ya, ini kita mau buka. Ya, teman-teman bisa lihat seperti ini ya, kita punya kulkas kan. Selanjutnya saya tutup kembali, kemudian saya kunci lagi. Oke, seperti itu. Sekian.